көргенімнің бәрін айт. Ештеңені шасырмай, тек шындықты айтып бер. Ғажап махаббат деп осын айт. Анаң дедесе ішкен асыңды жерге қоясың. Әлсіздікке бой алдырды. Шындық мүлдем басқа. Маған да солай қамқор болсаң етті. Мен де сөзімді айтқызбай оғатын жұбайым болғанын қалай. Әсіресе аяғым ауыр кесті. Өзімді бақытты сезіне. Жагиям жанымнан табылды. Біз бірге болдық. Шындық осы. Түнгі сағат 12:30-да. Келін телехикаясының қайталау бөлімдері.